Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Setelah nyeritakan tentang puasa kewajibanana, terus perihal-perihal tentang bulan Ramadan dan lain-lain, diturunkan Quran kan harus kodok ya bagi orang yang tidak berpuasa pada bulan Ramadan, bertakbir, sempurnakan bilangan puasa tersebut dengan cara dikodok apabila ada di bulan Ramadan yang nanti puasa. Puasa ala jamaatun an-nabi SAW, asbab nuzulna, ada satu golongan bertanya kepada Nabi, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi. Ya Rasul, Tuhan kita itu dekat. Kalau dekat kan tinggal bisik-bisik. Apa jauh sehingga harus diseru? Digero gitu kan. Digero dia badui. Badui itu polos, Arab murni. Polos lah. Rada bolongan setik gitu. Ya, datang kakang jeung Nabi nanyakeun. Nah, kalau ada pertanyaan-pertanyaan kepada Nabi anu sifatna kadang kurang pantas ditanyakan kepada orang sekelas Nabi gitu, itu rata-rata dari badui. Tapi bagus. Saling ya kadang-kadang memang polos rada bolongan itu bagus gitu. Seperti hadis anu masyhur teh ya kan. Bahwa Nabi teh keur nyaritakeun tentang kiamat, aya nangtung saurang. Ya Rasul, ngomongkeun kiamat bae lah gitu. Emang kapan dibilang-bilang melulu, disebut-sebut. Emang kapan kiamat itu? Eta badui eta. Badui ya. Ai sahabat-sahabat Nabi kelas kakap moal aneh gitu moal sopan juga ya. Gimana tuh ya. Tapi bagus tapi gitu. Ku polosna teh jadi bagus. Akhirnya ku Rasul tadi jawab, hanya dikatakan cek Rasul diplomatis. Emang geus boga naon kitu nanyakeun iraha kan gitu. Ceknya teh itu boga naon. Saya hanya sholat sekadar 5 waktu, puasa hanya Ramadan saja. Ibadah saya standar. Cuman saya cinta kepada engkau, cek Rasul, cek eta teh. Cek Rasul al-mar'u yuhsyarul mar'u ma'aman ahabbah. Ya, bagus. Orang itu nanti dikumpulkan sama siapa yang dia cintai. Gara-gara badui eta, aya hadis eta. Nu jadi pakai dalil jelema kuari muludan cinta Rasul, sholawatan dan lain-lain. Padahal mana yang duit. Bari sabari. Eta mah badui tadi eta. Maka Sayyidina Umar sampai ke keluarkan pedangna. Ieu ngalunjak awan jelema ieu. Keur khotbah bayangkeun. Aya interupsi. Saking polos-polosna badui. Tapi akhirnya kabeh eta jelema mengatakan, sahabat pun mengatakan, baru kali ini saya dengar hadis yang bikin saya gembira sekali. Karena modalnya itu cinta Rasul. Saya sahabat ngomong gitu, tidak pernah saya mendengar hadis yang paling menggembirakan kecuali ini. Gara-gara si badui teh. Maka saking senangna si badui teh nya joget-joget. Dirinya lah dijadikan dalilnya ku Jalaluddin Rumi ketika zikir ingat Allah dengan cara nari. Tarian sufi, tarian sufi. Dan dari jaipong tapi dari sufi. Saya kan gembira. Orang itu kan menggambarkan kegembiraannya dengan cara macam-macam. Syukur, bentuk syukur gembira. Karena hidup kita kan kudu gembira. Jadi mun joget-joget sanajan laguna dangdut tapi memang muncul tina niat kos gitu mah teu masalah. Tapi sorangan di ulah jeung biduan. Eta mah ngaranna. Enggak semua joget itu haram. Tergantung. Ulah main haram-haram bae. Jadi yang segolongan orang datang kepada Nabi nanya, Tuhan kita itu dekat apa jauh? Kalau dekat ya cukup bisik-bisik. Kalau jauh ya kita panggil. Turun ayat ieu cek Allah, ya kan Muhammad, wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila bertanya kepada Muhammad, ibadi. Ibad itu jamak dari abdun. Artinya hamba. Cuman rata-rata di Quran kalau dijamakkan kepada ibad, hamba-hamba di dia jelema-jelema soleh. Orang-orang mukmin, jelema-jelema soleh disebutnya ibad. Ayatnya jamak dari abdun, ngaranna abid. Ain ba ya dal. Abid itu jamak juga dari abdun. Biasanya abid dipakai untuk jelema-jelema tukang doraka. Jamak abid kan mufradnya tunggalnya abdun ya. Tasniyah abdani, jamak ibadun atau abidun. Kalau di Quran ada bahasa pakai ibadi, hamba-hambaku, itu biasanya tertuju kepada hamba-hamba soleh. Tapi lamun abidi, bisa ke abid, itu berarti anu toleh gitu. Apabila hamba-hambaku yang soleh bertanya kepadamu, berarti jelema soleh yuk.
ngajan polos rada boloon ge badui gitu kan. Itu adalah orang-orang soleh. Ketika mereka menanyakan kepadamu tentang aku, ya, sebutkan fa inni qarib. Tapi ente ngomong kieu, jawab ku maneh henteu. Fa inni qarib, langsung henteu make jawab oleh kamu henteu. Kunaon? Fa inni qarib, bahwasanya saya itu dekat cik Allah. Nah, ini kata ulama tidak pakai jawab, tidak pakai kul, fakul gitu henteu. Maka ucapkanlah oleh Muhammad bahwa saya itu dekat. Henteu make kitu, henteu make bahasa jawab gitu. Itu menunjukkan betapa dekatnya Allah dengan hamba-hamba. Sehingga doa teh perantara. Diharapkan Allah langsung. Yang namanya doa itu. Dan kita dan Allah itu dekat sekali, lebih dari urat nadi, cuma dekat itu bukan bermakna dekat tempat. Karena Allah mau geus patok orang bahwa Allah itu mukhalafatun lil hawadisi. Berbeda dengan makhluk. Jadi dekat ini bukan dekat berarti tempat, bukan. Dekatnya bi ilmi dengan pengetahuannya. Karena tahu, ya dekat. Dengan pengetahuan lain jarak lain. Lain jarak sama jarak kayak tempat kan berarti. Tapi bukan tempat, maka ngaji tafsir kudu ngaji tauhid. Deket di mana ya? Jangan yuk juga. Allah itu dekat bukan tempat, karena Allah tidak bertempat dan tidak butuh tempat. Tapi di ilmi dekat karena Allah Maha tahu kepada hamba-hambanya sehingga dekat rasanya. Lainnya mah dekat. Jauh gayanya dekat. Betapa kita kenal urang nyaho ieu, nyaho kan ka Jokowi nyaho. Nyaho. Jauh pada dekat urangnya nya. Jauh tempat mah. Jadi Allah itu Maha tahu sehingga dekat hambanya itu dengan Allah. Jadi dekatnya itu bukan jarak tapi dengan sifat Maha mengetahui sehingga segala apapun Allah tahu tentang hambana. Berarti dekat ngaranna eta. Jadi dekat jasa jeung hambana. Sehingga saking dekatnya Allah tuh Maha tahu. Jadi dekat teh ku sifat Maha tahu Allah. Naon aya di urang? Naon nu bagus geus urang? Kadang-kadang urang sendiri teh nyaho naon nu bagus juga. Tapi Allah tahu. Taunya itu bukan dekatnya itu bukan dekat jarak atau tempat. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Ujibu ngaijabah, mengijabah panggilan orang yang memanggil, doa orang yang berdoa, ibadah orang yang ibadah. Ngabalas mau ibadah mah berarti. Mau doa itu ngaijabah gitu kan. Biinalatihi masalah apa yang mereka pinta, Allah kasih. Fal yastajibu li, ya ingat doa ieu. Dinaon doa kurang, Allah bakal ngaijabah. Ngan fal yastajibu, penuhilah cik urang itu hak-hak aku. Jadi itu sekadar ngadoa. Ngadoa yang ijabah, penuhi hak Allah. Naon doa bitoati, yaitu panggilan-panggilanku selalu dengan cara taat. Taat, dengan sekadar ngadoa doang. Kudu taat. Artinya orang yang berdoa yang disebut ibadi itu, ya dia akan disebut ibadi dengan dia berdoa. Dianya pun adalah taat kepada Allah. Jadi memang ngadoa teh taat heula. Bari jeung taat, ari teu taat atuh. Mereka ya kerja menurut hewan apa sanggup itu nurut mah kolak masih kolak mah lah siapa nurut kain sanggup mereka aja. Jadi kudu bari jeung taat gitu, bukan sekedar ngadoa. Jadi ngadoa bakal diijabah ku Allah. Allah mau ijabah, memberikan apa yang dipinta oleh hamba-hambana eta. Lalu apa gunanya doa? Cek sebagian jelema, kan Allah sudah Maha tahu ini akan terjadi kepada orang itu. Tanpa dia harus berdoa pun akan begitu. Lalu apa gunanya doa? Ya doa mah ibadah. Doa mah dititah. Lain nyogok pangeran. Doa mah dititah. Dan ada di dalam takdir itu, ya, segala sesuatu yang harus melalui sebab dan perantara gitu. Segala sesuatu di takdir itu ada hal-hal yang butuh sebab, butuh syarat untuk terjadi. Di antaranya make doa. Maka jelema dibere akal, teu kudu ngadoa, hayang minta akal ya Allah, teu kudu dibere pasti. Sakebanyana jadi jelema dibere. Hayang minta paeh, teu kudu wayah paeh. Itu takdir yang tidak perlu perantara untuk, tapi ayat takdir Allah yang memang sudah sunnatullah, butuh sebab, butuh perantara, butuh naon syarat untuk terjadinya. Bahkan urang nyaho loba nu kos kitu. Jadi tetap doa itu dibutuhkan. Doa itu perintah kok dari Allah. Bahkan doa itu mukhul ibadah disebut. Inti saripati daripada ibadah. Sebab bukti penghambaan, kemurnian butuhna urang teh ka Allah ngadoa. Makin ngerasa butuh, makin cepat diijabah. Dan termasuk pengkabulan doa adalah penyebab Allah berikan penyebab dari apa yang kita pinta. Urang yang minta rezeki, ku Allah didatangkeun. Saya enggak mau. Eta. Untuk beleg bae duit henteu.
Termasuk sebab-sebab untuk tercapainya hal itu eta bentuk pengkabulan doa. Urang ngadoa hayang asup surga, ngadoa as'aluka jannata wa a'udzubika min sakhatika wan nar cek urang teh ya. Menta ka surga hayang jauhkeun tina neraka. Henteu langsung dibere kitu, urang dibere sebabna. Sia mun hayang ka surga mah urang jadi salat, daek ngaji. Itu pengkabulan doa itu. Jadi lain bleg gitunya, lain gitu doang bleg langsung tuh. Walaupun pengkabulan doa itu termasuk Allah ngasih sebab-sebab untuk tercapainya apa yang kita doakan itu sudah pengkabulan doa. Untuk orang minta misalkan minta Z gitunya, diberi kalau Z itu kadang diberi A untuk menuju kepada Z tadi. Itu sebentuk pengkabulan juga sama. Udah yakin nggak doa, ulah bisa jadi ijabah ulah. Karena di hadis saya sebutkan semua doa orang mukmin asalkan bukan doa buruk dan bukan doa yang memutus silaturahmi pasti diijabah Allah. Selagi memang tidak buru-buru. Para sahabat, apa itu maksudnya buru-buru? Ulah ngomong kieu cek Nabi. Ya Allah, geus ngarong aya sabaraha kali kumaha? Aku teu diijabah tah eta kos itu karena hayang buru-buru. Moal ijabah kos itu. Udah auto, saya udah beberapa kali ya Allah nggak doa. Kok belum aja? Eta kos gitu karena hayang ngageura-geura. Malam ya takjil, selagi tidak terburu-buru ulah ngomong gitu, temen nggak doa. Ulah ngomong geus beberapa kali ya, ulah. Geus ya Allah saya berdoa kepadamu terus ijabahlah. Ulah bangun itu teh bangun ya Allah geus beberapa kali ieu. Ulah kitu. Kan doa eta pengharap butuh ngaranna bukti penghambaan seorang hamba di antaranya boga sifat butuh, maka ketika berdoa itu munculkan kebutuhan hati suasana hati yang benar-benar butuh mengharap hanya ke Allah. Jadi lo baru doa acak dijabah gitu untuk cek tahan ieu. Jangan teu diomongkeun. Teu diomongkeun doa mah jerona harapan orang ke Allah. Jadi sama urusan hati kan harapan. Dan kurang divisualisasikan gitu ya, digambarkan dengan ucapan kita. Ngadoa anak paseh, doa ngomong mewek ngadoa, tapi hayang kabeja doang kumaha tuh hebat amat. Teu moal. Maka jelema baheula doa ge acak-acakan, tapi mah mustajab. Askadu alla ilaha illallah di mana ya askadu? Bismillahirrahmanirrahim. Tapi hiber bisa. Karena mengharap bener, merasa butuh kepada Allah. Dan ngandelkeun hebatna doa urang, kan kadang-kadang urang mah ngadoa ngandelkeun hebatna doa. Taseh gitu, doa beda jeung batur. Tetap harapan kudu ke Allah. Penting loh doa. Karena orang tuh butuh harapan. Nggak akan hidup kalau nggak ada harapan. Maka kayak Dr. Alexis Carrel menurut salah. Ahli bedah Prancis zaman dulu. Zaman perang dunia. Eta nyana sampai nulis buku di antara pasien-pasien manehna anu penyakitnya parah-parah teh ya, yang pada saat ilmu kedokteran masih ya belum semaju sekarang, rata-rata sembuh justru karena doa. Itu orang kafir. Banyak pasien saya yang sembuh karena doa. Karena harapannya gede. Jadi nimbulkeun sugesti anu kuat ya. Sehingga alam pun mendukung itu. Loba jeung calageun. Ya doa itu bukan sesuatu yang sembarangan. Karena manusia itu hidup dengan harapan. Loba nu duit wadib ke harapan bunuh diri. Dan harapan harus kepada Allah kan. Harapan ka batur hanya bikin sakit hati. Karena batur ge sarua boga harapan. Urang nulungan batur, apakah murni nulungan batur? Lain. Ini malah orang yang menang ganjaran. Iya, orangnya boga harapan berarti butuh. Lainnya anu butuh, orangnya butuh sarua. Orang butuh ganjaran. Keur hadena gitu orang butuh disebut hamba Allah anu bagus ku Allah. Butuh ke Allah orang. Jadi kebutuhan, harapan itu harus dipelihara. Tidak bisa manusia hidup tanpa harapan. Jelema teh naik gawe naik ke lantai 60 yang gedung teh eta pan mun rajag ngapain mah kudu eta teu aya potong heuh tapi mau dia melaksanakan itu karena masih punya harapan masih punya harapan besok hidup, punya harapan anak saya, istri saya, keluarga saya. Maka harapan itu kudu dijaga. Mun harapan paeh tah jelema harapan tah bangke tah naik eta jelema nu harapan tah bisa ke jelema aya harapan bisa hidup. Kudu dijaga harapan itu penting. Itu yang mendorong manusia melakukan apapun karena dia punya harapan. Terlepas dari harapannya benar atau henteu cek agama, yang jelas dia punya harapan. Berarti kan berharap ke Allah. Maka cek Allah diijabah siapapun yang berdoa.
binalatihi masa diberikan apa yang Allah yang dia pinta. Cuma diberikan itu tadinya untuk sesuai kahayang kurang, tapi kudu sesuai kahayang Allah. Karena pengkabulan doa urusan Allah, urusan orang meminta. Muntilok minta ke Allah sedangkan Allah maha kaya, lu sombong orang. Muntilok ngadoa. Orang yang nggak pernah ngadoa kepada Allah, tidak pernah minta, itu orang sombong. Karena apa? Dia tahu Allah maha kaya, maha punya segala-galanya, tapi tilok dipenta. Ari ka jelema menta nu sarua butuhna, ari ka Allah tilok. Maka disebutnya sombong, berarti tidak menonjolkan rasa butuh. Jadi doa itu eta geus memelihara harapan terus kepada Allah, menunjukkan rasa bahwa orang kita butuh ke Allah. Tapi tidak hanya sekedar doa, fal yastajibu li wal yu'minu bi. Syarat doa mun ijabah tuh kudu taat heula. Maka cek hadis Nabi, ya, kira-kira kieu mana. Yang ada orang yang berdoa, ya Tuhan gitu kan. Terus ngadoa terus tapi pakaianna haram, kadaharanna haram. Cek Nabi kumaha dijabah. Jadi penting kita gitu. Ulah sekedar ngadoa, maka sok aya meta jelema lain. Minta doa cenah ka kiai, emang siapa bisa ngadoa? Maka kata ngadoa ka kiai, ka ustad, ka orang alim. Ya karena di hadapan Allah beda. Mun nyana ngarasa oh itu mah jelema anu loba ibadahna, teu pati loba dosana lah. Karena ada hadis Nabi eta tah ya bagaimana mau diijabah, orang makannya haram, terus pakaiannya haram. Bagaimana mau diijabah? Tuhanku bege, ilahi. Tapi dahar haram, ieu haram. Kita perlu dijaga ya kita. Jadi rata-rata jelema nu ngarasa doa nanti diijabah, tulen salah Allah, ya Allah masalah. Long hak-hak dia sebelum berdoa saja dia tidak penuhi. Fal yastajibu li itu. Penuhi dulu panggilanku cek Allah dengan taat, waya salat, waya puasa. Ibadah mahdhah atawa cek Allah kieu atuh kitu. Kudu takwa, ieu mun jelema bertakwa atuh. Eta nyana ngadoa ge cepet diijabah tuh wajar. Karena memang itu syaratnya di antaranya. Wal yu'minu kudu iman, dan iman itu yudawimu maksudnya majanggeus iman, maksudnya langgengkeun terus, jangan sampai putus keimanan kepada Allah. Jadi berdoa pun tidak hanya sekedar berdoa, banyak syarat, kita syarat pencet adab yang harus dipenuhi apabila ingin doa eta ya manjurlah gitu ya. Manjur maksudnya mah mustajab. Kudu beriman, kudu taat ke Allah. Dan teu beriman teu taat bae jadi teu beriman kos dukun-dukun gitu kan ya, tilok salat acan ya eta mustajab, eta mah lain mustajab tam. Eta mah istidraj ku Allah. Keur disungkun. Keur diantep. Hayangnya hona curang. Hayangnya hona sia oh kan serem gitu. Jadi harus taat kepada Allah juga beriman. La'allahum yarsyudun supaya gitu. Dengan hal itu tetap dalam petunjuk, diberikan petunjuk oleh Allah. Jadi kudu ngadoa teh kan cuman penting diperhatikan oke syarat-syaratnya orang kudu kumaha. Belum lagi adabnya. Memang syarat lah nu penting jasa syarat. Bukan aya doa setelah sholat, setelah ieu kan. Jadi ulah hanya sekedar ya lamun jelema hayang ngadoa doang tapi perintah Allah teu diturut kan berarti itu namanya mementingkan diri sendiri doang kan. Jadi hayangan hana doang. Hari haknya hayang terpenuhi, hari hak Allah dilalawrakeun. Suatu intinya penghambaan kepada Allah, harapan dijaga ke Allah, ujungnya teh ibadah, bentuk ibadah. Dan pengkabulan itu terserah Allah. Di antara pengkabulan itu adalah Allah bikin sebab dan bikin syarat supaya naon di hayang-hayang teh eta terkabul. Itu langsung gled begitu ente. Ya Allah hayang kawin amat misalkan teh dibere gawe heula ku Allah. Untuk dibere awewe langsung teu dibere gawe heula. Dibere boga duit, dibere mampu, dibere kahayang. Itu salah satu bentuk pengkabulan. Nah, perlu dijaga terus gitu ya. Supaya naon dihayang-hayang teh ya terjadi. Kan aya syarat mah mutlak. Mun syarat kudu aya genep, mun aya 5 doang terjadi wuduna batal. Maka langkah-langkah itu harus dipenuhi gitu. Kudu iman, jadi disebutkan 2 lah di antara iman, terus taat ya. Tidak sekedar iman tapi juga taat gitu. Mun hayang diberi petunjuk ku Allah. Itu hal yang kadang sering dilupakan oleh orang hanya sekedar minta doang gitu. Ya yang Allah mah bager dengan kudu nguji awak atau mikir cik urang begitu ulangan minta bae gawe embung itu juga bahasa kan. Jadi bukan Allah yang tidak mendengar doa-doa orang. Tapi memang urang nah waduh kurang doana. Ya ngadoana ngabuade pina suasana hatena tah. Ngaluan ulah langsung memvonis jelema kitu mah teu bisa.
Ya teh urusan hate kumaha hatenya nah. Apakah yang doa cirik-cirik eta pasti khusuk gitu, pasti usul ka Allah belum tentu lah. Belum tentu. Nu pasti dijabah belum tentu. Kadang-kadang mah ngadoana make bahasa nu teu jelas gitu. Ya urang boga itu di Serang teh harta anak guru almarhum. Ngadoana mun teu boga kana cia doang. Ya Allah ana sing mati, ya Allah ana sing mati. Isukan anu pae nyelatkeun. Mun teu boga duit ya. Memang orangnya ya agak-agak kurang normal lah. Dan kurang normalnya, normal ya. Lebih ti normal gitu ya. Definisi normal sendiri itu kan orang bingung gitu. Orang menyebut normal itu karena kebanyakan begitu, guys gitu be normal teh. Padahal mungkin di yang tidak begitu itu justru lebih gitu kan disebutnya. Maka kalau itu disebutnya udah disebut normal kan sebenarnya mah kuari nanya seperti jelema USLB gitu luar biasa. Lain sekolah anak tidak normal lain, tapi sekolah anak luar biasa gitu kan. Penanganan khusus berkebutuhan khusus gitu lah minimal kan. ABK lah anak berkebutuhan dan anak normal ulah ya. Karena apa ya? Karena definisi normal itu sendiri orang bingung ya. Itu jelas gitu. Patokan normal teh kos kumaha. Kebanyakan disebut normal itu karena rata-rata begitu. Maka yang tidak begitu tidak normal. Ternyata jadi benar ada gitu lah. Ada kayak khusus gitu. Itu kan udah jelas kan baca patah gitu jelas kok. Ada baca Quran kan Quran banyak. Iya. Iya. Lu dibaca be atau asal be asal sakadengena. Yasin kayak bolak-balik di kayak ujung turu jauh gitu. Almarhum eta masyaallah. Tapi eta gitu mustajab diperhatikan mah doana. Penting ngadoa jam 2 ieu. Geus teu boga duit puyeng ya ngadoa. Ya Allah, ana sing mati ya Allah, ana sing mati kitu orang duwe duit. Pae suka. Anu pae suka. Kan santri asa kan ku santri kadang di sogok biasaan. Ngadoa ge geus kebeuleung nu pae yeuh. Ngadoa. Aduh, tuh dipakai ieu. Mustajab ya teh. Ya karena teu boga dosa mun jangan make itu mah. Dosa naon coba? Ngecek urang teu normal teh eta teu boga dosa. Untuk kata taklifnya nama puasa tuh kumaha aja di pagahan gitu asup lain autis lain iya orang-orang seperti itulah kita nukcip orang itu normal iya tak justru deket dengan Allah mah teu boga dosa atau mustajab doang teu boga dosa iya disebutnya ternormal aku kebanyakan orang atau bapak ninggal di hayang amplop atau bentuk pendidikan sedih tanya nanti ya tapi di berapa udah copot tanya masing mati bapak meninggal nah datang ada jatrem ya boleh mau keraikan ada orang segitu ya datang jatrem gitu merah ngis tapi eta pas eueuna cek irinya cek keluar gitu loba jalma datang nu teu wau eta malaikat wallahu alam anak gitu ya setiap aya nyolakeun di mana be pasti aya ngajan teh diondang jauh ya gitu kan di Serang mah nyolakeun teh kan untuk lingkungan ieu doang nya mau bener-bener ieu gitu ngondang ka jauh-jauh maka jalma biasa ge tuh loba nu nyolatkeun lain kiai gede doang jalma biasa-biasa ge gitu buat ada sebab memang geus lumrah gitu ngondang ka kampung anu jadi jaraknya teh jauh tapi teh datang be tilok aya bahasa teh nyaleun padahal make sepeda nggoes jarak 20 kilo ke sepeda tapi bahasa tinggalin ngajar orang nyaho ya nyampe jam 10 asana mau naik sepeda jam 12 rak datang pas aya waktunya pas datang aya kan jelema ngeungeus eueuh gitu ngeungeus teh geus eueuh loba jelema anu katempuran dandanan kiai lah gitu nya atau dandanan bos tapi nu keluarga teh wau tapi wauheun kan si almarhum teh loba pertanyaan gitu loba hal-hal anu henteu nu di luar nalar lah yang meuli ka mana bae panjang ngomikeun bae duitna kabeh. Pan resepna meuli Walkman hari tamanya. Zaman Walkman tah jeung ieu mic syeuh. Pan mun geus nyekel mic teu meunang batur kudu nyana bae. Adan kudu nyana bae. Mari ngaran urang mah dipake lagu segala kudu nyana. Jadi udah akrab di urang teh nya. Ngobrol gitu. Ang Mamat sebut teh. Ieu aya selawatan teh nya. Anu Nabi Muhammad namanya gitu kan kan ya ketika eta punya diganti ta Abdullah bapaknya kan gitu ibu lain Haji Ali bapaknya gitu geus ada santai disebut ya ibunya kumaha apa eta mah gawe gitu azan kan tapi aja atuh teh beres azan ge sakenana atuh karena aja mah kitu ieu teu bisa bismillah jangan bener gitu tapi dia takkan baik karena sok dilaga kadang-kadang nempoknya dilaga teh ku bapana ku almarhum teh bah tuku mobil sih gak beli mobil gitu
koma tenang baik. Kita tunggu ganjel dikit. Tunggu ganjel dikit. Ganjel. Tunggu ganjel. Mau diganjel. Bapak kayak gitu. Mukanya nanti gitu ya. Diseriun kayak gitu. Nggak laga ya. Kira beli mobil tuh kayak orang beli ganjel yang. Aduh. Itu orang yang kata orang tidak normal, tapi ngaruh di jarak kok. Nyata boga dosa gitu. Maka dia kudu taat, kudu beriman. Gitu. Makin deket kan ke Allah, kan menjadi penghalang jeung Allah teh kan dosa. Ibadah-ibadah nu ngaranna doa sulit dijabah di antaranya kan dosa. Nah kaitannya dengan hadis Nabi tadi kumaha teh ijabahna idaharna haram, pakaian haram. Itu hanya simbol doang yang mewakili bahwa dosa itu bisa ngahalangan. Ya lain salah Allah nah. Ya Allah mau salah. Tapi ada hak-hak yang tidak si ngadoa eta dipenuhi. Karena jangan misalkan ayah benar memang ayah hadis Nabi bahwa doa 40-an pasti ayah hiji wali. Itu kan? Eta populer kan. Maka sok dipakai jamaah ge 40-an, menyalakan minimal 40-an. Eta anu populer. Tapi ulah poho ayah hiji. Nabi Musa teh ngadoa, jamaah kan loba ribuan nu ngaminan. Tapi teu diijabah ku Allah gara-gara ayah hiji nu sok ngadu-ngadu. Pada satu sisi ada hadis Nabi mengatakan 40 orang pasti ada satu wali Allah diijabah. Tapi cerita lain Nabi keneh ieu Nabi Musa. Nyana ngadoa hayang hujan ku Allah teu dibere. Cek Allah sebab nu ngaminan tah anak buah maneh. Eta aya saurang pagaweana tukang ngadu domba. Doa Nabi loh, teu diijabah gara-gara nu ngaminan tukang ngadu domba. Jadi ulah terlalu orang percaya kan hadis bahwa 40 orang pasti ada wali Allah. Kan ulah terlalu pede gitu. Ulah terlalu pede. Karena ada cerita lain, riwayat lain yang seperti itu. Ya orang mengharapkan eta henteu. Cuman ulah terlalu pede, kuat yakin, yakin ke Allah. Kudu bari yakin bahwa bakal diijabah. Tapi artinya itu supaya garis tengah bahwa segala sesuatu pun ya terserah Allah. Ulah ngarasan orang mental dibere-bere teh diijabah. Itu sudah bentuk pengkabulan Allah. Bisa jadi dibere bener sakumaha nu dipenta atau dibere ganti nu leuwih manfaat. Sesuai Allah Maha tahu kan kebutuhan orang atau diengkekeun ke di akhirat baik. Jadi maka kadang doa mah lawan rugi asal tadi teh asal hiji lain ngadoakeun jore, lain putus silaturahim gitu ya. Tujuanna jeung ulah ngayang ngaburu-buru pasti diijabah. Bentuk pengijabahannya bisa iya sesuai yang dipinta, bisa jadi tidak tapi lebih baik menurut Allah tentu ya. Atau engke geus di akhirat. Dikumpulkeun, disimpen heula kok geus di akhirat karena lebih butuh di sana nanti. Manusia itu daripada di dunia. Di dunia orang butuh Allah, di akhirat lebih butuh. Lebih butuh. Butuh di dia mah. Kadang-kadang butuh omdo gitu. Di akhirat benar kan. Karena siksa geus kadeuleu, senang geus kadeuleu kan. Karena harapan kita sekarang kan tidak orang kuku sekedar keyakinan kan orang. Kuatna keyakinan doang bahwa soleh, taat, mukmin ke surga. Nah, orang can nyaho surga teh kumaha. Bayangkan orang can nyaho tapi yakin, hayang. Atau kamu geus neuleuh mah? Geus neuleuh mah komo kan? Berarti butuhnya kita ke surga sekarang tentu lebih gede engke mun geus di akhirat. Sieun urang ka neraka kuari ya. Sieun urang kuari ka neraka. Lebih sieun engke mun geus di akhirat. Mun geus jelas kabeh di akhirat. Ekor mun sieun ku keyakinan doang. Tapi kan keyakinan urang kadang naik kadang turun kan? Nah, jadi mau gue tanya sieun teh kana sieun kabeh jawabna. Tapi dosa mah itu kan dosa deui gitu. Ya masih berarti tapi lamun geus ditu jangan nya yakin iya bener orang ini disebut ku Allah kieu teh eta geus kadeuleu bener. Jangan lebih butuh nanti maka aya doa anu diengkekeun ka di akhirat bae. Sebab lebih butuh nanti daripada sekarang. Ya Allah lebih nyaho ieu. Yang penting jangan punya keyakinan doa kita tidak diijabah dan jangan meminta disegerakan gitu nya. Karena maido gitu. Namun sekedar kieu ngomongna ya mudah-mudahan cepet ya Allah dikabul teu naon. Tapi nu salah kieu ya Allah seberapa kali piraku aing mah. Ini saya udah berapa kali nih gitu kan. Dari hatena rada marah ngambek gitulah ya. Rada maido. Ulah kitu eta ya takjil ngaranna. Wa hillalakum lailatas siyam wallahu a'lam. Al-Fatihah.